Please, if you have not subscribed, please subscribe. As you do so, may God bless you in Jesus' name, inshallah, amen. And for those of you that are subscribed, I pray may God grant you your heart desire this year in the mighty name of Jesus, amen. Pete Edochie indeed is a wise man. That man have understood the game of Yul Edochie and Judy Austin. The man don prepare, well prepared for Judy Austin. You guys know that Pete Edochie is a very educated man. That man, everything that he was doing before, na the charm wey Judy Austin used on them. But since they don free, everything don change o. The table have turned around against Judy Austin. This man now understood very well the game that Yul Edochie and Judy Austin are playing, especially Judy Austin using his son, Yul Edochie, against everybody in the family, just for her to get what she wants from them. My people, Pete Edochie have done another one that got Yul Edochie to his high blood pressure. Yul Edochie high blood pressure don high now. As long as there is Judy Austin pumping it for him, the high blood pressure will continue to rise. My people, Pete Edochie took his grandson, which is Yul Edochie's son, Kyle, and they said he showed him all the properties that Yul Edochie is supposed to inherit. According to Pete Edochie, my people, they say Pete Edochie said, now that he's alive, it's better he handle things, because anything wey make am comot, he don see the war when e go happen. There will be war, fight. Yul Edochie is going to destroy everything. That's why they said, what an adult see while sitting down. If you like, make small pikin climb iroko tree, climb coconut tree, they no dey see am o. This man have seen their game. He don understand the game well well. And the man came prepared, really prepared for Judy Austin. As he took Yul Edochie's son, Kyle, showed him all the properties, all the land, my people, especially land. This coconut head, Yul Edochie, the father left land. Hey, God, for him, no be small. As opportunity that Kyle was in the village, Pete Edochie used the opportunity to take Kyle around. No be only village they get land. Pete Edochie, my people, this one nobody know. Pete Edochie bought lands. And a lot of people don't even know that Pete Edochie is into properties. This man buys property and sell. They say there is a place where this man bought lands in Lagos. My people, for Lagos, so people dey think say Pete Edochie property ends in East. No, they say this man bought land those days. That land, he don resell am for people wey dey build estates now. They say no be small money na him wire come out from there. This man did not touch this money. Instead, he put it in account and shared it among his children. That money now, all of them na to Kai. They say he don remove am from Yul Edochie name. Yul Edochie no get right to anything again. My people, they said Pete Edochie took Yul Edochie's son, Kai, and started showing him everything that he will inherit when he's no more. According to him, he said he know say if something happen to am, he kpai. The only person he trusts that will do that to Kai will be Lincoln Edochie. He said even Leo and Uche, he no trust them. He said the only person that will take Kai to show Kai the property, na only Lincoln get that good heart to do that thing. So for this reason, he said he wants his grandson to know everything. And my people, they said as he was showing his grandson, he was also telling him to record and video everything. My people, he said record, and they said he was recording it, and he was saying in the background that all those property belong to my grandson. I took it away from the father and handed it to my grandson. My people, Pete Edochie, when I tell una say this family don see wetin we never see. They know definitely that Star Dike and Snake Ada is not their own. Judy Austin cannot bear children for Yul Edochie. So they know this man is doing it for future reason also. Because Judy Austin wey we know, wey dey use pikin take dey pin Yul Edochie down every year, e fit go born reach like five. Yul Edochie, make una remember that charms is also working on his head. Maybe they will use charm to pin him. My people, I have done the video. They will use charms to pin him, that those children, he will accept them by force. And Yul Edochie, believing that these children belongs to him, go come carry papa's property wey be say they inherit from ancestors to ancestors, property they have been suffering for. Pete Edochie, that man, he worked hard for his money. He worked hard. So the same man, you cannot expect him that all the property, all his hard work, that somebody else children should come and inherit it. My people, when e be say this man get children, is another thing. If Yul Edochie don't have children, if you don't have biological children. So this is one of the reasons why Judy Austin is trying to wipe the other side. Una dey understand now? The reason why Judy Austin is trying to wipe the other side, the reason why e wan clear there, e do Kambilichukwu, e come enter Daniela. Una see the way she take dey come. But for Daniela own, God expose am. No be everybody head. No be everybody head you fit just go dey use anyhow. My people, for Daniela own, na there she got exposed. My people, this is the reason she's planning to wipe there, so that when Yul Edochie no get for there, na only her own go come dey, and they will be forced to accept that of her own. Una see Judy Austin plan, but she don't know that before she is doing all this plan, Pete Edochie already knows her game. So Pete Edochie said he don't want quarrel in the future. So e dey do am now, and they say as he's doing it, he's letting Yul Edochie to know. Make Yul Edochie no fight anybody tomorrow, say, "My papa leave am for me, and na lie una dey lie." No, the father make him to know that this is what he said and this is what he's going to do. My people, now they say the father carried Kyle Edochie, Yul Edochie's son, round all the property that is supposed to be for Yul Edochie, that they are now giving to the son, showed him around to see things. They say e no end for there, my people. This one, na im chocolize everybody pass. Even his own children were surprised. My people, this one, na im give Yul Edochie high blood pressure. After sharing of all the, carrying all the property and everything, Yul Edochie don talk, papa no answer am. This one, na im come provoke Yul Edochie for the matter. This is the one that provoke him. The father took Kyle Edochie to the bank. Took Kyle Edochie to the bank, making him as one of his next of kin. Where Yul Edochie name dey for the account? According to them, they said the father opened accounts for different, with their names. He opened many accounts with his children's name. Like the money that they are going to receive from him, he don share am, and he come open account with their name, so that anytime when e be say this one own, na im be this money, e go put am there. Na im name e take open the account, but e come open almost with different accounts, with all, he opened many accounts, and each of these accounts, he put one one children name as next of kin. The one he opened, that he put Yul Edochie name as next of kin, he went to the bank and changed it. And my people, and they say no be small pepper dey there. They say he go bank, change that one, put am to Kyle name. That was the one that gave Yul Edochie high blood pressure. My people, they say Yul Edochie don para. Tell the papa say, "To this extent, you are a wicked man." They said Yul Edochie told his father, "You are a wicked man." The father we all know that don't talk much. If he tell you one, you go go think your life. He told Yul Edochie. Make una listen wetin Pete Edochie tell his son. He told Yul Edochie that a betrayer can do anything. Anybody that is a betrayer, they can go to any length even to sacrifice their own father, to sacrifice their own father just for them to get what they want. The father told Yul Edochie that the day I know you are a bad child was the day I saw your picture advertising Tinubu. My people, una dey hear? The father told Yul Edochie, you brought a woman, a stranger, into my home that almost destroyed my home, destroyed my personality, destroyed the name I made for years. That was not enough. I called you, your mother called you. We talked to you, we advised you. You disobeyed us. This same stranger you brought into our home went ahead and did the unimaginable in our family. Yet, your mother called you and told you everything she saw about the stranger. You gave her deaf ear. Now you showed us your real personality. I, your father, was paid millions to support Tinubu. I rejected the money. I rejected Tinubu because I believe good name is better than riches. But because of little money they gave you, you betrayed yourself. Thinking that you betrayed people, the father told him, you betrayed yourself. You will never be trusted by anybody. They can use corruption to take you to a position that you don't deserve. Yes, but remember Desmond Elliot. You will become like Desmond Elliot very soon. They will be using bribe to push you to where you are, but forgetting that you are leaving a name for your generations. Pete Edochie told Yul Edochie, for you to disobey me, your father, disobey my footstep, and went ahead to support Tinubu, and I only saw it in your Instagram page. The father said that Yul Edochie did not tell him anything. He saw the pictures because his son called him and told him, "Daddy, what is happening? Look at your son, see what he posted." He no dey tell anybody anything o. Na only Judy Austin and the mother, Judy Austin family, na be family now. So the father said he saw everything on the platform after his son called him and told him that, "What is happening? See the way your son is disgracing himself o. Are you sure that boy is okay?" It was then the father saw it, and the father called Yul Edochie immediately. Yul Edochie said he is supporting Tinubu. He's now a supporter of Tinubu. So the father said, "Somebody like you that they call betrayer, you people are desperate for you to get your ego. You people are ready to do undoable. So for that reason, while I'm still alive, if you can do this, imagine what you will do when I'm no more. I prefer to keep my name. I prefer to respect my name. I prefer to have good name than riches." So for this reason, na im papa let am know say, "You don already show me who you are. I've seen the kind of child you are. So supporting Tinubu alone tells me your real personality." My people, Yul Edochie come tell him papa say, even if he support Tinubu, no support Tinubu, what does that got to do with his will? What does that got to do with the money in the bank? According to Yul Edochie, he told his father that whether the father like it or not, he go inherit am, because na him right as a son to inherit property. He told his father, "Your father left for you o. Those property are my last hope. I don't have anything again." The father said, "You have to tell Tinubu to help you. Are you not in Abuja working for him? Don't worry, they will help you. They will push you the way they push Desmond Elliot. They will put you to where you belong. But remember, as you're going, remember that to tell people that you are on your own. Don't involve me into your case." My people, Pete Edochie is not even happy with Yul Edochie. With all these things going on, while the father is busy in the village showing the son all this property, Yul Edochie dey jump up and down like one kpomo for inside ogbolo soup for Abuja, forgetting his place of where he came from. Even in the village, Yul Edochie, they stopped him for many things. This man have not even sat down to think about his life. All he's thinking about is Tinubu may come help him. To the extent he went to court supporting Tinubu. The father said Yul Edochie is a betrayer. And a betrayer, they can do anything.